niat bikin video suasana hujan malam biar estetik, malah ada hal mengerikan yang nggak sengaja kerekam. Gimana tuh bang? Jadi gini, sebelum lanjut, apakah kalian bisa klik tombol like dan subscribe secara bersamaan? Kalau bisa, komen ya. Jadi ceritanya ada seseorang yang sedang merekam suasana hujan di malam hari. Tujuannya ya mungkin pengen buat jadi background quotes estetik gitu. Nah, yang nggak disangka-sangka, tiba-tiba muncul sesosok putih-putih terbang dengan sangat cepat. Kalau gue perhatiin, sosok tersebut mirip kuntilanak. Tapi, kalau menurut kalian gimana? Coba komen di bawah.